Aró elan dedde, añára Ruáingga, añára PDF boni, añára tuáñra sáñt dim hoira. Hóde Arkanor mazé Mog bade kiyé tái no faribó. Boro cóitan nái né, cúñço cóitan nái. Te NUG de beggúnor uore ki raikké buli hoór, tará miyatamu asé de uggúa sorkar buli hoór, dimokrasi sorkar buli hoór. E Mog, taráro golailo fúañti, tuáñra fúañti milailo, hén hoó foittó né? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor lak lak cúkur. Onora endilla cítor mazé binna sóri edún duk gorí nizor koumor bafar sintalla aiccó de híyan. Toi Allah taala onorare yiánor zoriya onorare ekhelas sáte aibálla onorare Allah hedayot douk. Allah taala aiccó de híyanore zoriya bana onorare óti kuli musolmanore Allah jonnot nosib gorouk. Ehón añára mastor sábe tuáñrare hoi diyé, yián añárar dec no, añí fottín hoi beca beci añár Ruáingga bái bonduttu fúnti fosón no lage buli ekkán furan hotá de. Furan hotá de fottín no hoitam, tuáñra zodi aijja sobok híba yad óito buli. Tor to aijja yad no. Añí ere kemp agagura suk di sai, honó uggúa insanottú nizor dece yad ódde nái. Honó uggúa insanottú nizor dece yad nái. Rosule Mokkattú Modina giyé de no. Allar Kuran ayare íba hijrot goitte hoide baade yó 13 bar fijje. E Mokka etore félai zair goi de no. Allar hukum fura ói de, cúp. Musolman dawa goródde musolman. Mane, Rosulor ummot hoódde musolman. Allar hukum óiye de hijrot goijjé de foijjonto Rosule zaiti 13 bar Mokkar uzu firi firi saiye. Aijja tuáñrattú decor yad kiyá nai? Keén hoó? Ar foror decót tuáñra tái faribá hoddin hone hoiyé de? Yián añárar dec no, añárar dec sára no, barbar hoiddé añí, añárar dec Arkan, añárar dec hári loi de. Ze cóitan óle, ze sontaras óle, añáttu dec hári loiyé, dorot foran táti añí, tattú hóke abar bek loi añí zodi mori, garanti cóhid. Alem ókkolottu fusár goríba, nizor hókolla zan di fare, nizor hókolla zodi holla giyé de óile te cóhid óiye. No mori faribá né? Te hétu óile nizor hókolla cóhid ói moro. Añárar dec añárar bóle añára honó dec háribolla no. Ruáingga hoó de íba beci cánti saá de koum, beci cída koum. Ruáingga maincór loi mili táke de koum. Ruáingga dec no báñge, Ruáingga sontaras no. Sontaras Buddhis óle e duggún zulum goijjé de. Há, ekkán hotá asé, Islam dormor mazé asé, Allah Kuranot hoiyé, hók honikka hári loile, híyan hók bóle tar hókolate hári mari zan diyare fare, córiyote hoiyé de, Kurane hoiyé. Monto raijjó Ruáingga nizor hókolla mukabela no gore. Etóle nizor hók hári loi de yíanolla mukabela gora foribó né kanunor bútore táki? Fura duniyai zibá kanun bainde, hé kanunottú yá nizor hókolla mukabela gorí no faille mori zai foribó. Cók, añí ki hoiyí de Ruáingga? AD 4 century dóti Arkanor mazé Ruáingga asé. Añí ar hoitám, Cúda Báccar ziyólla bóli tará mari félaiyé, hoitám, yá Mogó hoi aiyér, Bormaiyó hoi aiyér hotá hín. Saiyó, añí ehón onorare aijja hoiyúm de hotá ekká beci gour goi fúno de, añárar eçé NUG r dalal, e dalal beca beci óiye. Ehóno ári no faribá né, e dalal óiye. E hoó de íba honnúa, NUG hoó de íba honnúa, onorare aijja firi buzai. Ze NUG powerot accíl ottór mazé Ruáinggare ekku dine 24 gónta ma 3 ton hótom gorí Bangladecót duñrai diya bái diba NUG government. Héçe sign goijjíl de U Tin Kyaw, tamada President U Tin Kyaw, mane State Councilor Aung San Suu Kyi ni. Aró Aung San Suu Kyi ye ki ki hoiyé só? Hoóde añár bafe banaiyé dé military ine maiyafuaindóre rape nogoré. Añár bafe banaiyé dé military ine genocide nogoré. Aró añár military lla buli muúntu sina lagai di ICJ court or mazé mukabela goijjúm, héen hoi court ot giyé dé óile, híba hoto boro zulumkar maiyafua buzó. Aung San Suu Kyi gom maiyafua né bura maiyafua? Bura maiyafua. Aziya duniyaiye proof faiyé dé Bormar military genocide goijjé. Maiyafuaindóre rape goijjé, rape gorí maijjé dé, aziya duniyar court or mazé uiththé. Tui Min Aung Hlaing nize hoór, hoóde añár military ye, añár akkémpa hátiyar dóijje dé ítara, kessú hoóde maiyafuare rape goijjé dé ói, hoóde aññí hoóde bisar goijjí, aró táile ó goijjúm. Toi tui suiccanir galottú hoiyós dé no né, tor híne nogoré buli. E hín aiccé hottún? Hoó na. Ar hondilla cóitan duká basti diso. NUG ye military loi bóri gorí buli hoiyé. Sóuwan coraitor uore. Héçe 2008-or kanunoré demolish goittó hoiyé dé. Tuáñra Allah kessú no hoó. NUG hoó de íte, Borma íte military junta de zalem buli hoór. Zalemoré tolin goríba cót. Bormar kule koum no né duk fadde. Hé tóile ítara NUG ye Mogottú, Cíyangottú, Kaccánottú, Keingottú, Mugottú PDF loi de óile Ruáingattú luwa foittó né? Ruáingar hoó de tora PDF uçí no faribi. PDF or mani ki buzó na? People Defense Force. Koumor bútottu ki goré de, toleng goré de uggúa, defayi fous buli hoó. Tóile añára Ruáingar zulum goródde óile, añáttu defayi fous diya foittó ki no foittó? Hoó de tui no faribi. Kiyólla? Añáttu defayi fous táile añár community re zulum gorí no faribó. Hé tóile tará rericá ki Ruáinga community re zulum gorón. A báiyo, e há, Bormar mazé bana ki Cin, Kacin, Kaya, Mon, Rakhaine duk fadde, naki Ruáinga duk far? Hé to Ruáinga duk fadde óile, Moge hoódde Arkanottú unara sontaras, military sarai den hoódde óile, añárar uáñti dhaka foittó né? Aró elan dedde, añára Ruáinga, añára PDF boni, añára tuáñra sáñt dim hoirá. Hoó de Arkanor mazé Mog bade kiyé tái no faribó. Boro cóitan ain né, cúñço cóitan ain. Te NUG de beggúnor uore ki raikké buli hoór? Tará miyatamu asé de uggúa sorkar buli hoór. Democracy sorkar buli hoór. E Mog, taráró golailo, fúañti tuáñra fúañti milailo, hén hoó foittó né? Ar Moge Ruáingare tok gorí zulum gorédde, NUG galtal meille de fúinno né? Oncomu. Iya sairgán sowan sóraille de, Min Aung Hlaingore tuillós. To Ruáingalla hoiyé né hono? Ó NUG r fúañti tin ol tuluiya, dalal ol. Tottú power hári loilde né, tin ol tulili de. Tin ol íba power ore kuza furu gore de, right ore no. Arkanor mazé e uiththé, e ki gore hoó na, lorai goittó Ruáinga farat za. Guli duwa tinna maille, sorkare bombari gore fare, ar Ruáinga mori zagói. Ze cok nimottin Ruáingare misá banaiyare, Ruáinga dai 10 zonore tongok saisore geitor mazé kotol goijje. Ruáingar fua duare, maiya fuare, goi mati datu gore fáñci diyos. Last tará saik gorí faiyé de Mogor fuainde goijjé de yián. E cok nimor mazé goto hailla Bormar sorkare zaiyare bombari gorí kommeng musolman adde e aduiya funda Mog ol beca beci dóngco ói giyé goi, gura dec fori giyé. Ar alhamdulillah ekkán acá gorir, ze nale utton, hé nale binac hoó de né? Yó Ruáingar zulúm cúru goijjé dé Cong Nimottún. Háilla Allah dile Cong Nim yián furi dóngco ói giyé, incáallah Ruáinga tóile há kamiyab buli acá gorí. NUG e aijja military government bóle Ne Win government gom no. Hone gom no de? 1988 mazé añára dhuware di. Añára decór, añár fuañijja Sonaullah guli háiye Rengunot. Accá, to Cóhid Kasimor fua. Céci cé ar ek koumor mazé. Héngorí añára lou di jan di aiccí de ekkán dec. Hode íte hóraf, íte hóraf óile 82 discrimination law, koum forok goré de kanun, íba kiyólla raikkós, kule beggún borbad félai. Ne Win ar, Ne Win moijjé de, Ne Win ar gañraito zi ezzon giyé de.